Dia. Nos no a mira nada di diversificacion, loke nos a mira cu nan a presenta ta inclusion, segun nan, y duradero. Loke cu nos tin cu bisa, bo ta mira copia di cierto proyectonan of cu a wordo presenta den pasado caba, bo ta mira nan ta bay hopi riba e parti di green cu ta ta maneho di avp den pasado. Sin embargo, mi tin cu conclui cu despues cu e nan kita seis aña den gobierno, nan no a tuma niun di e pasonan necesario pa kita juist e red tape i pa hasi posibel pa fasilitá e ekonomia ku nan mester prende di dje. Lógikamente loke señor Wever ta presentá awe no ta un presentashon ku ta bai hasi un desaroyo ekonómiko grandi. Loke e ta presentá ta bo bisa, ya, eigenlijk kleine projektjes ku bo bisa, ya, ta leuk, pero ku nan no sa ki ta bai hasi e diferensia grandi pa sobrevivensia ekonómiko di e pais aki. Si bo mira por ehèmpel nan ta presentá un. Un proyecto mi sa si bo mira den bo camera bon caminda cu nan ta pone e posibilidad pa tin greenhouses anto pa bo tin solar panels presente. Loke cu nan mes ta presenta akinan den momento aki no ta posibel door di tur e red tape cu ta existi door di tur e regelsnan cu ta existi no ta posibel pa bo haci un proyecto manera cu gobierno mes ta presenta bisando cu nan loke bay haci. Na momento cu bo ta bin bisa mi awe den Parlamento di Aruba cu nos ta bay enfoca na number dos ariba locual cu ta Nationale Plan van Zon pa Zon Energia Solar, pa Zonne-energie. Anto bo ta bisa mi cu no ya, nos sa tambe cu tin hopi reto cu grid, nos a sinta cu utilities. Marco, retonan cu grid ta existente mas cu cinco pa seis aña caba. Na 2017 mi ta corda ainda, Tabata tin papia a sinta na mesa tokante invershonnan ku mester wòrdu hasí den sierto distriktonan pa optimalisá e gretnan di koriente pa nos por sigui desaroyá ariba lokual ku ta energia solar. Un ehèmpel. Number un ariba e lista ku e minister a presentá awe ta agrikultura. Preocupante Marco, ora cu bo ta bin bisa mi cu awoki nos ta bay traha greenhouses eventualmente, nos ta bay pone solar panels riba esakinan, nos ta bin cu un opleiding cu ta agribusiness, nos ta bay bin cu un agrifond. Nos no ta cuestiona e hecho cu esakinan ta necesario, tin necesidad y cu ta ideanan cu por asisti e grupo aki, pero bo por bin papia mi bunita awe di agricultura, anto bo tin gruponan representando mayoria agricultor na Aruba cu tin a manda cuatro rapel den desde ultimo un aña y mei pa sinta cu e minister di agricultura pasobra no nan sinta cune. Nan a manda dos rapel pa e minister di president pasobra tin doshen peticion pendiente pa un pida tereno y nan no ta haya contesta por escrito di dip y Minister President no ta contesta nan rapelnan. Tin tres rapel a ser manda pa señora Maduro, cual ta Minister di Finanzas, pasobra nan ke dialoga ariba e locual cu ta e aspecto fiscal pa wak con nan por crea ya eigenlijk tin mas transparencia ora cu nan ta bay negosha cu hendenan djafo cu lo ke inverti, kico por ta incentivonan fiscal cu por tin ariba e area aki. Cu e Minister Wever Wes nan ta bisa cu nan tin. Ya caba desde november, december un peticion ca bay aden pa sinta cune. Ke men bon ta sinta cu e grupo. Y un minister un ta scucha nan. Pero awe bo ta bin bisa mi agricultura ta number un riba e lista di aanpak cu nos ta bay tin. E ministerionan ta asina hespars for di otro cu bo no por crea un economia cu ta duradero y tampoco cu ta sostenibel. Lamentablemente mi constata cu un hende cu ta bin aki den cu por ta bon intencion, E ta bin ku un presentashon, anto na final di su presentashon e ta bisa mi, Union ta forsa di nos pais. Esaki, Union ta forsa di nos pais, ta e uniko kos mi ta kere ta kuadra den su presentashon, pero pueblo mir'é bon, union di e pueblo pa bai gobièrnu aki ta forsa di e pais aki. Pasobra si pueblo keda tolerá e tipo di konan ku ta sosediendo, anto tipo di pòpòkas ku nos ta mira kada bes akinan, e no ta hiba nos pais ningun kaminda. Nos ta, mi ta kere, bayendo atras. Kompará ku loke nos a ta sigur riba e tereonan ku a representá awe kompará ku desaroyo mi ta bisa positivo i un desaroyo un adelanto den e pais akinan. Lamentablemente, mi ta ripití, union, den nan bis'é nan mes, union ta forsa di nos pais. Union di e pueblo pa bai gobièrnu aki si boso ke salba boso mes di un gobièrnu sin vishon i ku no sa unda nan ke bai ku e pais aki. Ban papia un rato serio kiko nos ta bezig kuné. Bo no por tin n'e momento aki. Awe mainta, un minister ta bin bisa, nos no sa si hydrogen di berdad ta bai tin, ainda nos no sa, ta bai tin un bijdrage daadwerkelijk na e crecemento economico dje pais aki. Anto ayera bo tin un minister di energia ta sali bisa cu Aruba ta bai bin cu un hydrogen valley. Awor ta den cua ministerat bo ta sinta? Ta na cierto momento bo ta haya hasta duele di e minister awe mainta presente paso obviamente e ta gobernando su mes riba su so den un ministerraad cu no tin draagvlak. Mi no ta cuestiona e hecho cu a bin cu incentivonan, por ehempel un agribusiness opleiding, pero what about un SPO cu su opleiding di agricultura a wordo kita pa motibo cu no tin fondo pa esaki? Anto, kico nos ta bezig ta inculca? Awo, weliswaar nos ta keda positivo y nos ta desea e minister exito y mi ta spera cu e por logra cu e stapnan cu e ta bay tuma pa e puntonan of ideanan di proyecto cu el a presenta dilanti. Pero Marco, e realidad lastimamente ainda na nos pais ta otro.